Leikhyang zin Tangkhulnaobing nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei kathar episode li welcome sāluishitda lei. Aja ithumna kannālāk kahai chānphei akha sāngarumshit khavai sāsa. Ithumna thei chiya arui arui Tangkhul ngalei hi tense sālāk kahai situation li leida leiya. Ithum apam kachungkhali ithumwui yangkashebingli rai sālaga pamda khalei atamna, chiwui vang eina sensitive sālāk kahai, complicate sālāk kahai atamla ngasāda leiya. Ithum saikorana seihā sākahai eina, kala kakatom eina apong ngateiteidali partake sāleirala shitsanga. Aja ithumna, ithumwui Tangkhulwui area akha, ithum foothills li leida khalei Tangkhul Naganaobingwui maramli ithum aja chānphei sākhavai sāra. Previous episode li akshida vāsāhaira, kha aja ithumna thuimeida sākhavai sāsa, maramva ajawui issue hiliva ishi direct eina confront sāda khalei area ngasāhaokida aja ithumna teomeikha thukmeida khararchan sākhavai sāsa. Tangkhul Naga kha kachungkha foothills li pamda, foothills li panlaga issues kachungkha phungda khalei ithum kachungkhanala theishairara, mi kachungkhanala makathei makashāla leida leira. Aja ithumna thukmeida theikhavai sāsa. Ithum kachikathā khamamei leida lei, kha kayā shakha leida lei, issues kachikathā face sāda lei, kala hikathā issue face sāda khaleili kathānabingna khi sāmiran, yaruina khi sāmiran, kala arui foothills li leida khaleibingna khi sāran do kaji ithum aja meisā eina chānphei sāngarumkhavai sāsa. Chieina ithumna mathāmeida theipai khavai special sālāk eina aja guest khani rāngarummihaida leiya. Anili ina introduce sāmika, kala ithum saikorana welcome sākhuida chānphei hi maron maronda zatvākhavai sāsa. Rimeikapta ina Khuira Turner Raihingli introduce sāmingaida lei. A hi Ungphonwui einana, arui arui Tangkhul Naga Foothills Organization wui president sāda leida lei. Ojāli show hili welcome sāda lei. Nawui atam kasak leida rāzang vang chungkha ningshi. Kakhane sāda Khuira Mathingso Jajo, ana arui arui Tangkhul Naga Valley Students Organization president sāda lei. Ana arui arui hi, a hi Ramreiwui einana, and arui arui hi ani hi active sālāk eina ithum Tangkhul Naga Foothill li leida khaleibing, khabingwui kashok kazang chungkha yangmilaga, burden khuimi ngachonlaga, otram ngathada khaleiya yarkhokha khanina, chungkha ningshiya, naniwui atam kasak leilala rāzangkhami vang. Nareshi ithumwui chānphei maron maronda zatvākhavai sāsa. Ina haokaphokli hāngkahai thāda, ithum valley Tangkhulnaobing kachungkha border area li leida khalei, Meiteili runo, Chajur kateili runo, border sālaga pamda khalei Tangkhulnao kachungkha makathei lei, matailāk eina khanuithotbing. Chieina aja naniwui manga eina ithum Tangkhul kha leida khalei valley, foothills li leida khaleibingwui kashok kazang hi mathāmeida theingaida lei. Chieina rimeikapta Khuira Turner li khangahān sāhaoga, ojā nawui opinion, rimeikapta nawui experience eina phonda share sāngasakngaida leiya. Ithum apong kachungkhali, situation kachungkhali, ithum valley li leida khalei, foothills li leida khalei Tangkhul khaungbing hina issues face sārāhaira kaji ithum khararchan kashā lei. Kha aja nawui through eina shāngaida lei, burdens leida khalei, challenges, difficulties face sāda khalei ithum Tangkhulnaobing, foothills li leida khaleibing hi kathāda leimamei do, kachikathā apong, kachikathā situation, kala aja matailāk eina aruihon issue hili, present situation li kathāda leili do kaji rimeikapta nawui eina nganāngarumsa. Rimeikapta Tao Sorinthan Haorei nali iwui ringphā ningshi da lei. Previous talk lila akshida ithum engage sāngarumhailaga, kasuilāk eina marak chili problem akha leihaoda i mazangrarthura. Kha ajala, kasuilāk eina hithāda chānphei sāngarumsāda invite sākhami chiwui vangla tarākha ningshi. Ithum Tangkhul Naga Foothills Organization hi 2012 li Ajay Tangkhul, Ajay Longphang na thānlaga, ithum Foothills wui consultative meeting akha hi 2nd October 2012 li Thoyili pamngarumai. Chili Longrei, kala matailāk eina Longphang khani, chiva Ajay Longphang eina Chingtun Longphang. Khiwui vang eina khala jilaga, Foothills li ishi Tanphowui khi jurisdiction li 56 villages lei. Oh. Okay. Chieina hi Chingtun Longphang eina Ajay Longphangna cover kasā khaung mang. Sai jilala, hipa hi atam kasāng kharei Foothills li leida khaleiya ithumbing hi Longreiwui eina lapai, Longphangwui eina lapai, Yurwui eina lapai, pāng mangānshokra thukida. Hipa hiva strong sālāk kahai organization akha sāla makhalei masāpaimara da. Chiwui follow up sāda ithum mathang mathang meeting sālalaga 2014 li pharākashoka organization akhana. Au? Okay. Hi ithum TANFO wui azingli range phangā lei. Au? Khare range hina ithum Mapithel Foothills Range hi, Riha Thoyee, Yaingangpokpi mashangli leida khalei hi range akhana. Kakhaneli Tomjing Range da Laikoijing area li leida khaleiya. Chi another range na. Kakathumali, okay, Shangpun, Irong, Lungthar, chishong leida khaleiya, chi 18 villages na. Chi range akhana. Ishong Shangpunwui Chingtun shong, yangvākha Meiteina kuinam kahaiya Nongmaijing Range da Tangkhul khung shini lei. No? Chieina Khaorui Range da Homan kala Mapao khani da leida khaleiya hi range phangāna. Ithumbing hi apong tarākha eina, ithumbing hi apong tarākha eina yur chat manat khromlaga kapam area akhana. Chaokida ithum hi atam kachida sensitive sālala hypersensitive sālāk kahai khikha area akhana. Chaokida ithum hi apong tarākhali Meiteiwui khikha pressure makhaleila maningmana. Lākashong hi tharanli Kukiwui pressure la makhaleila maningmana. Kha aja hi kala khamahaina jirakha, kala kashina jirakhala, 2023 li 3rd May wui eina Meiteina Kukiwui rot khamrat kashok chi einava, ithumwui azingshong leikasā Kukiwui khabing hi ara maleimana. Kha, okay, Thoyee Mahadevwui atungli leida khaleiya Shanghai lapai, Zeliangbung lapai, Sherkaphungli khikha nganaida leida khaleiya. Kala chieina zangkha Sinakeithei, Zangshungnanai, chili kha chiko shikha leida lei. Sinakeithei li kha chikona khikha kuimareida, kala kong makāna kha Saikulwui kha, Khongjai khamang sāda leida khaleiya khikha akhana. Haophokpai hi, hithāda shilāk eina Tangkhul Naga Foothills Organization wui structure va hi, ina teomeikha hithāda khi brief sākhangaina. Okay. Okay, ningshire, mi kachungkhana TANFO hi khilākla chi makathei leisāda leira, chieina arui share sāmikahai chiwui vang ningshi. Kha arui present situation hili machailāk eina Kuki inishi rai sāda khalei atam hili difficulties, challenges mi kathāda khi mamai apong eina face sāda lei do in terms of safety, security, or even ithumwui economic point of view einala kathāda khi mamai difficulties, challenges face sāli khalei chila teomeikha highlight sāmithau cho. Sorinthan, ithum Foothills li leida khaleiya bing hi apong tarākhali problem hi face sālāk haokida. Ithum hi aja mangwui khikha maningmana. Kha thangkha mathangkha ithum Foothills li leida khaleiya khungbing hi aja ma Kuki inishi khikha Meiteiwui eina ara khikha Kukina mai Tangkhulwuili mai ngareunglaga leida lei. Meitei eina Kukiwui atam, rot khamarat atam chilila, ishi Foothills va hiva volunteers hi apam ithumwui center sālaga, akhana ithumwui Thoyee Mahadev kaho, Aja Tangkhul CSO bingna Ungwei khikha township da semra kaji. Chili ithum headquarter sāda pamkharāna, training milaga. Akhana machingmeida, Thoyeiwui khikha headquarter hili ithum range kathum, Mapithel Foothills Range, Nongmaijing, I mean, Khaorui Range, kala Tomjing Range hina hili khikha ithum training milaga kharāna. Machingmeida Shangkunwui eina khikha Nongmaijingwui sāda, ithum Eirong khikha center hili, ithum training hi milaga kharāna. Hi kasāwui kakhalatpava atam chitharanli, ithum Khongjaili Meiteina kashamshok kahai chitharanli Tangkhulwui khikha khabinglila apong akha eina kachot kachāng hi face kasāna. Kajipava athumna chiwui advantage khuilaga ithum Tangkhullila, Tangkhulwui khungbing hilila kasham khavai kajipa hiva athumwui hidden agenda akhana. Hi tharlāk eina, ponglāk eina hānglu jiakha, Meiteiwui, athumwui hidden agenda hi thangkha mathangkha Nagawui movement, political movement leihaoda, teolala, haklala, athum hi ungshok kapai leiya jihaoda, thākha ithum kachikathā mong eina prepare sālakhala kaji tharanli, athum hi litan sangshungda, rā khikha Shangpun, kajipava Lungtharwuili machingmeida Maryland eina ringpam kaji hi khu kateonao khani lei. Yang ani khani hiva geographically ithumwui khikha Chandel district li zangna. Ta chiwui eina haophoklaga litan sangshungda hipa hiva athum settle sāphungla kaji hi thuklāk kahaiya. Kala athumwui ningrin haklāk eina ngathumda ot sārālaga leihaokida, hipa hi ithum atam kachida prepare masāthura kha masāpaimara jihaoda, ithum volunteers hi rilāk eina hi training hi haophokla rākahaina. Hi kasā hi eina apong tarākhali athumwui pressure kharā chitharanli, athumna aming eina donation rākho, yang, ta donation lupā ichāchāwui kashap, ningtonglāk eina lupā 1000 khami tharanli, 2000 khami tharanli, mashitkasanglāk kajipa hila makhaleila maningna. Chiwuivang eina ithumna hikathā report samphang chitharanli cho, nathumli chikathā rākha, ithumwui higher authority na hikathā hi ithum khamayā mamimana, nathumna sāphungla jiakha ithum higher authority wui eina yākhuilu kajipa hi kahāng chitharanli, chithāda chikathāwui situation pressure kharā tharanli, chithāda ithum control sālaga rai. Now, present situation atam hitharanli, aja grey area da iva hithāda khi hāngngai. Grey area hi kali leikhala kaji tharanli Foothills wui ngasāda, aja ma Shangpun ta area hili teomeikha Chandel district wui eina khikha boundary sāda khaleiya Haran village hina last khikha village na. Yang, chiwui kaphung atungli Lailam khikha Phungka wui marak chili Tengnoupal Road lei, chieina teomeikha tākha Kuki khu khaleida khaleina. Jihaoda, ithum Haran khu hilila ishi Aje Longphang eina ngarumda hi volunteers kateomeikha deploy sālaga leida lei. Kha matailāk eina aja ithumna face sāda khalei kajipa hi, ithum Thoyee, Sharkaphung, Sinakeithei, Thanrui hili sakmeikapta leida leina. Ithum ma, Mahadev, Thoyee eina Sharkaphung hiliva ithum kashap eina tangda, ithumwui ngarān kapai, ngarānlaga volunteers hi deploy sālaga leida lei. I alung ayar tongkha ithumwui ngarān ye kasā kajipa hiva, i hili khikha disclose masāke. Kha any eventuality, khikha face kasāwui ithumwui strength hi leihaira kajipa hiva, i langshok eina hipa hiva hāngre. Kha, ina uka khanang baba, Sinakeithei eina Tanrui hi chotlāk eina leidalei. Yang, ma, ithum khikha Thoyeewui headquarter hili ithum machotmana kaji maningkho. Ithum volunteers pava field li volunteer sāda khalei hi khi mong eina sākhala jilaga, Tangkhul Naga Long ale khami chu shudava, khukhuwui Longshimli minganing chiwui mashing athishurda, khi, whereas ithum foothills liva, chipa einala, hen, 18 to 45 years compulsory sāda, hili ngarumserlaga ithumna training mirākahai hi 703 training milaga rākahaina. Yao? Arui athang Litanwui otshot kashok chitharanli, date 7 li shokna, kha public domain li kashok hi date 8 Sunday thangna. Chili chithāya jihaokida, ithumli official information maleilala, ithum hangsāda, Tanphowui principle chili, kajipava ithum kharit, khangaveng atamlila, ringphā, ringkashi atamlila, ithum khangkhui ngarok lukho kaji hi Tanphowui principle sāhaowuida ithum without any official intimation, ithum ngalāngda organize laga ngayā tharāli ngalāngda more than 250 volunteers hi ithum kaziplaga chithāda kharāna. Kha ithumwuili logistic wui khavāt hi leihaoda kashakazāwui lapai, khang apong kha ithum hi kachot leihaokida hipa hiliva shākhali masuitāla leihaosa. Kala kachikathā ithumwui Khaorui, Khongman Mapao area li lapai, area lapai, Omjing area hi Nongdamwui khikha nganaida, Nongdamwui atungli Molham da khaleina. Hi ai thangchang ashi mi leikasā hi safe passage poda athum shokhai. Chaoda ara grey area khikha kamsāda pai. Aja Thoyee headquarter li sāda leidalei. Pai hi, hithāda i hāngsāke. Okay. Okay, ningshinaira, ringphāna detail sālāk eina kashok kazang hāngran theiranbing share sāmikahai chiwui vang chungkha ningshi. Ina ashama mathangli ungrāsāluikhavai sāke, questions kateila prepare sāhaida lei chieina, ithum mathang mathangda marong marongda zatpākhavai sāke. Arui ina khuida, Mathingso Jajo ishi TNBSAwui president li khangahān sāuka arui china, yes, Tanphowui on behalf eina ishi president hāngmira arui ishi khanuithot akhawui organization akha sāda, ithum khanuithotbing ajawui situation hili malung chaklāk eina leidaleiya. Khanuithot kachungkhana, aja hi ithum, yes, ngaleiwui issue la sāhaokida, ithum frontline li khanuithot kachungkha zatla kala kathānla thānzatda leiya. Chieina ishi matailāk eina foothills area li leida khaleiya khanuithotbing, aja situation hili burdens kathāda phungli, difficulties kathāda challenges face sāli do, kala responsibilities bing hi kathāda khuimimeili do chila, teomeikha update sāngasakngai maram pava kaikhava, ishi hithāda issue shoksālala, khikha mathao mong eina, changarem eina, or ithumwui rai maningmei chi wan kapamna chungkha leilei. Kha ishi vulnerable sālāk kahai area khangasā leihaokida, shok kazang hi, nashi area wui chi teomeikha update sāmingasakngailei. So, rimeikapta tao Sorinthan nali talk show hi, nawui talk show hili homili shit vang chungkha ningshidalei. Atam mashaiwai straight to the question vāuke. Aruiruiwui ithumna foothills hili frontline li zatlaga, khanuithot ithumbingna, volunteers ithumbingna, burdens, kala concern leida khalei khikhala sāhaokida i chili da vāuke. Ithum Hi date athang, chāmeikha haophok, hithāda incident haokaphok, date 8 ngayāwui eina, volunteers bing hi, ngashun ngayā matheila duty hi pamphok kahai sāna. Chi thanghonwui eina haophoklaga aja rāshungda volunteers bing hi sotchamlāk eina kazing rolala, hamlala, volunteers duty mapamkha masāpaithuda on rotation basis eina continuously pamda lei. Kakapla, kapphungrokwui, bunker to bunker kapphungrokwui pao nathumna shāsāra. Ithum thuklāk eina ngarumhaiya maram pa hi. Chiwuivang khala jiakhava, kachikathā mibingnava, aja shokda khalei conflict hi, khiwuivang eina mi khani khangamuwui vang eina, yur jat khaniwui rai sākhala kaji hi question kachungkha sāngarokda lei. Hāngngai panava, aja rai sāda khalei hi, mi khani khangamu chiwui mashun makhui yanglaga, ai hiva yur jat rai sāram thungai da kasā maningla pa ya de, tongli phap tāngasakngai jina, thuklāk eina machukngasakngai jina. Khiwuivang khala jiakhava, chāmeikha ina thāda, chronologies of incidents kha, panhaoga. Ishi Litan area hili pamlaga Tangkhulnao, ishiwui main highway hili pamda khalei, Kuki khaung khani kathum hina Tangkhulnaoli red flag kahai kaji hi, aya ithumwui Stalin Longli shaokhami china khare maningmana. Mamangli 2021 li incident akha panhaoga, Lungtharwui, ngasotnao khanilila shaomi kahaina. Yang Shangkai area chili, kala 2021 lila December 21st, December 2021 lila, ishiwui Sharkaphungwui amei khararlila, sakshilāk eina shaomilaga police station eina ngula ngahomvālaga life attempt sākahaina. Chimang maningla ithumwui, Meitei Kukiwui conflict atam hili New Canaan li lui vālaga, ithumwui harvest sāda leilaga, paddy harvest sāda leilaga, nongmeila kaptālaga, tao, Kanshok Horamlila nongmeila kapzini kahai incidents la leikahaina. Chiwui thichangli, thāda subsequently 1 days gap mang leilaga date 3 thang hila, date 3 November thang, 3rd November thang hila, chila 2024 li yang, Mayophunglila lui khavānaobingli nongmei kaptāli haina, ya khareo haina. Then, ithumwui, 2025 atamli, ithumwui wungvei hi masem sāpai phalungra da, TENFO na kala ithumwui Longrei Longphangbingna initiative khuimilaga wungvei hi semra da yekda khalei wungvei chili Tangkhulwui monolith shunkahai chila sākhaimili kahaina chi. China 26 June 2025 lina chi. Sorry, 15 May 2025 lina chi. Chithāda atam kachida rioshon, threat mishonlaga ithum chingri eina mapampaimara da, ithum mi khanuithotbing hi malung chānghaowa. Malung chānghaokida mei hi chuikahaina. Mei chuida khalei chili, ithumna da, mi akhaniwui vang mang eina rai haophokna da maphaningsangngaimana. Ram ngalei hi mapu khipā, kala ithumwui shimbarali pamda lei khipā kaji hi ithum, matheithura. Khanuithotbing, kala khararthotbing hila confuse sāhaimeida la phaningna atam akhaliva. Khiwuivang khala jiakhava, mapu, matheikhangasakki khipāna khala jiakhava, ithum hi kharewui eina ithum khararchān sāshungmei. Thāda, Kukinaobing hiva Tangkhulnaoli ithumwui, kashina yang tax sānlaga pamkakāna da. Khararchān mang sāthuikahai la arava. Arava ashina, tax sānluila, sānda leikhala, no, tax la masānluithu ko. Thāda ashina shimbarali pampamlaga lam mapu, lam mapu thāda sālaga okthui rāshunghaira. Hili ishi khararnaobingna phaikar steps kathāda khuimeili khala ithumva matheivāthura. Kha makakhui thādala theikhuina, shānkhuina. Khiwuivang khala jiakhava incidents ya, kha number of incidents shokhai lila sakta makhuithura. Kala atam akhali tharlāk eina athumna incident chi kashok atam chili mashungkhuimihai sāni si chiva, chithāda rai sāki da sai, chiva raili ningchāng leiki da sai. Kha matharkhuimithuda, khanuithot ithum future hi ithum sāhaokida, ithumwui naothotli, ithumwui ara azābingli, chithāda confuse state li maleingasakngaimada, ithum ningchānglāk eina, mei chuilāk eina, ithum hi, aja ithumwui thotli mashungkhuilāksa da zatda khaleiwui lung hili, ithum kachot, burdens kachungkha makaphung maningla, phunghaira, volunteer pamlaga, zākhavai, mangkhavai, khuiwui eina ungda lei, kha machukmilu. Yang, kala volunteer bingna pamlaga, chili requirements kaji, zākhavai, mangkhavai maningla, khangatei kachungkha lei. hiwui ship kasā, kachot hi kachungkha phunghaina. Ina sākha khamzukli ishiwui Tangkhulwui khararnaobing, Longreiwui khangarubing, Tangkhul ngaleiwui issue leida khaleili, maningsang thāda, theikakhui kha leida lei. Khiwuivang khala jiakhava ithumna otshot hili thāda numbers of incidents hi shok sālala, pailāk eina thāda kupsanghao da yang, ashinala advantage khuimamānlaga, thāda rāshok chonda khalei hi. Hi ngaleiwui issue einana wo. Ngaleiwui issue chi matharmada ningli khamā lengrok chingda khaleina wo. Ai, ithum hina lam mapuna, athumna shimparali pamna jiakhava, tharzāda eina kasāda mathotmithu. Ngaleiwui issue sāhaokida Longreina masingkhava, khararnaobingna, shiyan chikan khamayonbingna, riyan kashingbingna, ramungabingna masingkhava, khanuithot ithumna kathāda sāhaora. Kha ithumna, hi sākhuikhavai vangda, mashungkhuikhavai vangda khararthotbingli khararchan sāda lei, kala khararchan sālaga ithumna ot sāda khalei hila, kakatom khami, kala ithumli katom khami hi kachungkha darkar sāya. Ithumwui example thāda teomeikha ishiwui TNFO wui president Amainana mention sāhaira. Aruirui ishiwui TNVSA wui, kala TNFO wui area li chotlāk eina, vulnerable sālāk eina leida khalei apam, sensitive sālāk eina leida khalei apam jiakhava aruirui hi Thoyee, Sharkaphung, Laho, hiwui area, Yorma yang, hili, thāda ashina reolaga, mashun ngayā, kamai kaka, reongai kha reoda pamda khaleina. Kala Thoyee, Sharkaphung, kala Ringui, matailāk eina hi highway li pamda lei Kukiwui mibing hi hāngda khalei khalung kathumwui hiwui lamli, ngaleili kapam sārna kajiwui khararchan va ithum shārāshunghaira jila. Hili ithum Kuki khalung chungda khalei lam maningmana kala, mati phangāmang khaleina kala, tharuk shini. Yang, hili, ngaleiwui issue hili, athang kahāng thāla, khararnaobing china, atam chālāk eina intervene sālaga, matharkhami thuda, arui hi ithum hi confused state li leida khaleina. Confused state li leihaokida arui ithum thāda shimparali kapam khipā, ram mapuna khipālākla kaji, thāda thap matāthu. Then atam chālāk eina intervene sāmilaga, kala naongarābing, shanao shanbingna duty tāda khaleili, chotchāmlāk eina pamda khaleili, thalāk eina khararchan sāmilaga, nathumwui kavāt hi, nathumwui darkar kasā hi, theimilaga, atam hi mazangngasakla, atam hi mazangngasakla, ithumwui solution chi kathāwui lungli khuikharā kaji darkar sāya da iva chi hāngsangngaiya. Kala zirāshungda ithum iwui theikhuili, the example sāda hānghaoga akha, Tangkhul Shanao Longwui phungvana, Shanao Longli duty hili pamlu, hili pamlu, hili pamlu da vāshokmi, nathum ithum tungkha pākhuihaira sānga. Kha pamda khalei, duty pamda khalei, Shanao Longbingna pamda khaleiwui duty chi monitor sāmilaga, as nashiwui area hiliva, situation hi kayāna phāsangmihaokida, relax sāsālu kaji makahāng, yang mathāna coordinate makasā kaji hi leikahaina. Thākhameina ishiwui khararnao shungngainala, ishiwui working committee ranu, khararnaobing ranu, ithumli hithālu, chithālu kajiwui guideline khami, coordination kavāt, chain of command kavāt kaji hi mathālāk eina theikhuihaokida, ithum khanuithotbing hi malung changlāk eina khi sāra, kathāra kaji phap matālala, tharkhuingaina haokida, volunteers chongshoklaga, mashun ngayā matheila, duty hi pamzatda khalei sāna. Ithum aja rāshungda iwui theikhuili, ajawui otshot himang hila, legally ishiwui Tangkhul khararnaobingna, Longreina, kala Longphangbingna, kala ithumwui khararnaobing, intellectuals bingna, phaikar khuimilaga, DC li, kala CM li, Governor li, Central li, legally in record eina khi haimira do. Yang, condemnation press statement chi maningla, legally ithum lairik kapisang hai kaji pākhui masangthumda thei. Hi sangngai sāsi chiva, kapisangngaira chi chiva, i salute sāra. Kha makapisangranga jiakhava, hi ithum hi amei ama maleila, thāda solution maleila, yang solution maleila, thāda vātanghaoki sāda theikhui, haokida ithum ning khuilāka. ithum yarui pamda kachāng khani kāki kaji kahaina. Kachāng khani ithum thāda pamlaga, kala khanuithotbingna malung zanghaokida, arma malung vāthaokida, kāngaroklaga, ashee asā tālaga, manglā chikatlaga, thingaroklaga, 1990s wui atam chithāda, rai vāsā, zingkum kathum mati rai sālaga, solution khikha maleila. Yang thāda shitsāchinglaga pamkida leida khaleiwui phaningvālaga, ning malumrarmana, malung chānglāk kahaina, ithum khokkha kasā vāthaomeida kajila phaninga, khokkha makasā vang minala thāda mangachimithura, yang minala theikhami vāthaira da sānkhui, coordination maleilākla leida khalei ko ishi hi. Chieina ithumwui chain of command, matailāk eina chain of command hilila ithum maleila leida leiya. Chain of command hi mathāmeida ithum khalei darkar sāya. Ot sā eina thāda volunteers bing kachot khanglaga thāda leida khalei hili, matailāk eina chain of command khavāt, coordination khavāt hinala marāmara sāya kaji hāngsangngaiya. Kha ili thāda akha ngarumsangngainaowa, ishiwui, ima yurwui khararnaobingna ngalei issue hili sakta makhui thāda kathei leihaoda, future hiva youth ithumbing sāhaokida, yang khanao athang thang thāla, naoda khanuithotbingli, ithumna arui confuse sālaga, kala arui ithumna ningrāklaga, shitsālaga ringda khalei hi maringsangngaimanei, aja wui hili phaikar akha khuilaga, ithum once and for all solution akha rākhavai sāsa kajipa hi hāngsangngai sānei. Okay. Okay. Ningshire, Mister President, nana kashok kazang frontline lila zathao kala ithumwui kathāna kasāda kashok kazang hi nanala experience sāmamān chiwui athishurda update sākhavai vang chungkha ningshiye. Arui nana hāngkahai chili, yes, ithumwuili lapses kha leikahai, or ithumna observation li, ithum observation lila teomeikha chithādala katheila, kazangla zangpapamda leiye. Kha nana sāda theikhuida khaleiva alukhali thākha, ithumwui kathānabing eina kachikathā expectation leilei do, roles and responsibilities arui teomeikha mention sāhaira, ara way forward pa hili, way forward pa hili hithāda zatvāngasakngaida lei, arava hithāda sāngasakngaida lei, ithum khanuithotbingwui burden ithumna feel sāda khalei, achava ithum kathānabing, ithum khararnaobingna hithāda practical sālāk hibing hithāda sāmisi chiva, of course, katonga hili thāda mi phongkapai maningla kha, theirānbingpa chi teomeikha nana phongkapai leiakhava, share sākapai leiva, teokha hāngmilu, kha ithum mathāmeida, of course, ithum yur akha sāda, ithum community akha sāda, khokkha sāpaimeida, sāpai khavai, zatvāpai khavai, akha eina akha mathāmeida phaptāngarumpaimeikhavai, nawui vang eina expectation leida khalei, kathānabingwui roles and responsibilities hi kachikathā sāsāra do chi, share kha sāmilu cho. Ithumwui, athang hāng, teomeikha hāngngai thāda rai kaji hi, khararnaobingna atam chāda intervene makasāwui vang rai sāna da kahāngli iva mungwi mada iva sāsang chine. Then iwui phrase akha ina thāda haingaiye. War is planned by old people, but sacrificed by the young men, da yang. Then ithum khanuithotbingna sacrifice sāda khaleine. Arama rai hi alung vāda vāzangda, kachangchangda, kamrok zangngai sālala, khanuithot ithumbingna mangāli zatlaga rai sāki kajine. Whereas responsibilities va khipāwui tungli leikhala pa chi question sāngasakngaine khararnaobingli. Yang, who is taking responsibility of this conflict? Pa chi. And ithum responsible hi khipāna khuilākra kaji ithum khararnaobingna, ithumwui shiyan chikan shimli leibing, amangabingna, masingla, responsible ja makhuila khipāna khuida sai. Naoshinaobingna, kala youth bingna, kahāng manganāmada, situation chi escalate masākhavai, de-escalate sākhavai vangda hānglala, kahāng manganāmada, nungkuiva thamngarok haida, o shimei thothaokida, ara problem ya ka escalate sāhaina da, khanuithotbingli phenpaikida sai. Khanuithotbingva situation hi athang hānglala, ajamangna, incident ajamangna shokning kada, kada yoli, yoli. Light mi dawai teo. Sātle. Yeah, continue sāmilu. Sāpaira. Excuse me, arui light bira haida. Yeah, yeah. Khimthāna continue sāmilu arui chi. Khimthāna, responsibility, khipāna conflict hi responsibility, khipāna critical ba hi question sāngai ne. Naoshinaobingna tang kahāng thāla naoshinaobingna kahāng manganāmada lungkhuiva thumro haida. Kala shimeiva thoro kida. Ajawui conflict hi haokaphokne da iva naoshinaobingli khanchotbing maphengsāngaimane. Atam chāda khararnaobingna intervene masāwui vang eina, atam chāda khararnaobingna situation chi tackle masākatheiwui vang eina, kala legal procedure khi maikhala mazattala, hada ithumwui shiyan chikan khayangbingna, ithumwui longreibingna, thāda ishiwui exam hada arui hāngda khalei apam hi Thoyee, Ringui, kala Serkapung hi ngalei dispute leikada khalei hi, ithumwui yur khaniwui ngalei, yur khanina ngalei akhali dispute leida khaleine sa. Chili ishi yur khaniwui ngalei dispute chili yur akhamangwui court li yang, court li kha order katā china shaphaida khuilaga ithumva Government of India wui legal procedure, legal process makasā vang eina, aja Kukinaobingva advantage khuilaga, akharna documents, fake documents no, kayākha semkhuilaga, ashiva ram hi ishiwuine da pamkhavā, ram hi ishiwuine da shitsanglaga pamthuikahai. Chiwui vang eina rākashokne, chieina khararnaobing, ramangabing, shiyan chikan katheiyabing, riyan khangakabing, mashun makhui yangmibing nathum katonga hi mathālāk eina khanuchi. Ajawui hina lesson akha sālaga, khanao khanāli hithāi mashokluikhavai vang chi mathālāk eina yangsangngaiye. Kala ithumwui, ina other incident akha hāngngaiye, responsibilities, ithum khararnaobingna responsibilities mathāda makhui yang. Achonthang Sangkaili, date 11 March thang ishiwui Tangkhulnaobing makada akha abduct sākahai chi Kukinaobingna yang. Chi ithum lairik kapāva samphange, Tangkhul Naga Longna Chief Minister li kapi, kala working committee na within 2 hours li release sāphalungra da lairik kashok. Kha ithumwui responsibility khuida khalei hi, kayākha vāshungda, kayākha mathāda khuida khalei kajiva chi question sāngai sānei na ba. Athumna lairik kapishok haire, haire, kha Chief Minister wui pāngli vāshungla kaji question sāngaiye. Number 2 li, working committee wuili, within 2 hours li release sāphalungra da kapishok haire. Kala within 2 hours hailaga, ashiwui lairik chiliva, ishiwui working committee wui lairik chiliva, pung kayākha eina haophoklaga pung kayā eina tangda khala kajila mention masāmane. Thākhava ot sāda khalei hi ithum hi, ya khangazan sāda khalei hi, kathāda minala theimira khala, kathāda minala yangkāki da sei, minala saktala makhuimara, chieina khararnaobing atam chālāk eina ithum intervene sāsei kala ot sāda khaleili responsibility mathālāk eina khuilaga, nathumli duty li pamlu majimane, khanuithot ithumna duty li pamda lei. Kha shimli pamlaga office li zatlaga nathumna sākharan kajiva chiva atam chālāk eina intervene sāmilu kajiva hila request sāngaiye. Kala ithum chithang chi, the 21 mi makada akha, ashina tukhui narkahai chi, chithang chi ishiwui Tangkhulwui khararnaobingna sāda khaleiwui step kala procedure chili chihānlaga ithum pam maisāsi chiva, kharing eina mashokmara da phaningkhuine. Khiwuivang khala jiakhava, athumli release kasā hi ngayā ngathor, date 12 ngathor pung 2:30 maikhali release vākasāna da. So chili Mahar va china intervene vāsālaga, ashina khararchan vāsālaga, ashina negotiate vāsāmilaga, release vākasāna da yang ishiwui CSO khipā spot li vāshungda, even SP, even DC, khipākha mavāshungne, Litan police station li tangserhai matala. Chieina hāngda khalei pānva Mahar li rino, central force li rino, state force li rino, khararnaobingna pressure mikathei kaji hi ithum darkar sāi. Chithang chi release masāsāva, date 12 ngathorwui pung 8 maikhali ashi kasingun chi samphanghaine da. Chi samphanghai sāsi chiva, ishili khalei maina chihokida va, machora sāmara de. Yang, kala arui ithumna pao kashā, athirda poppy plantations li, kasam phākhavai kajili, ngam rokta khalei eina kathine da mina va matuida lei de yang. Kaji, Chiwuivang eina ishi khararnaobingna clarification mamithu. Yang, Tangkhul volunteers bingna kapathalākla? No, yang, athumna kapathala maningda chi, haka clarification mida te. CM na assembly li case NIA li misangra dala, pāshok haida te. Kha arui ishiva condemnation mang chi thāda leifuka, or maningkhava CM li, or khipāli, office li, yang, in document eina, in record eina hiva masāpai phalungra da, misanghai submit sāhai khile da, khikha maleimana wo. Thākhava yanglu, khanuithotbing ot sāngairala kaji question sāngaine, yang. Okay. Then ithum responsible role and responsibility chi mathālāk eina khuingarokse, khuilaga ithum khararnaobingna, aja ithumwui otshot hili, ithumwui situation hili localize sāda da, machukda khalei khararnaona zang jine. Then iva localize sāda kaji digest masārarmane. Sheknai hāngli yang, aja ithum shokda khalei hi, aja example da Sinakeithei kapda lei. Sinakeithei kapda khalei chi, Sinakeithei mangwui raine da khuisila. Aja ithum hi hānglāksa da inclusive sālāk eina, rai hi Tangkhul versus Kuki da, Kukina exclusive sākhavai vang da, Tangkhul versus Kuki da phokla zatda khalei rai hi, ithum Tangkhul versus Kuki matāngasakpaimane thāda. Ithum hi Naga versus Kuki da tāngasaka jine. Kha ishiwui shongva, ishiwui lungliva, ishi Tangkhulnaowui lungliva, Tangkhul versus Kuki chi hailāk hailaga individual va tāki jihaira ko, Thoyee versus Kuki, Sagaphung versus Kuki, Sinakeithei versus Kuki va tāngasaka jihaira ko. Then responsibilities mathāda makakhui kajiwui example hi, hithāwui eina shokne kaji hi hāngsangngai jine. Okay. Kharewui mamangwui, ithumwui, nawui talk show li kakazangli nana possibilities of ethnic conflicts kahāng chi. Chi hina wo, atam chāda intervene masāla, sāhaoakhava, thangkha mathangkhava, ngokor ko, khamā hi teolāk sālala, ram, zihai wounded wound chili, da ram shongnakava ship sāhaowa da thangkha mathangkhava, ngokor ko da ina hāngsanghai chi, hithā hi shokra kaji, chiwuivang hāngne. Okay. Chieina ithum khararnaobing, nathumwui responsibility chi diligently, without any compromise, sāmilu pa hi request sāngai. Okay. Ningshire, detail sālāk eina, kashok kazang hi incidents bingli. Yeah, ningshire, ithum kashok kazang hi nana detail sālāk eina incident ava eina panlaga ithumli hāngmikahai kala hāngda khalei saikora hi burden khaleiwui vang eina, kala ithum yurli, ithum ngaleili leishiwui vang eina kahāng da shitsange, kala ithum kathānabingnala mathāmeida ground reality chi, information chi samphangakha mathāmeida sāvāpaiwui vang machang masangda khuingai ningshi malung changlāk eina thāda share sāmida khalei chiwui vang. Ara ina mathangli, Twitter channel li hāngmi sithaoke. Arui chiva ithum khanuithot akha sāda, yes, ithum malung kachangwui teomeikha share sāhaira, ara ithumwui khararnao longwui opinion pa hi nganāngai jina ara. Arui Tangkhulli zangda khalei khanuithotbing, machālāk eina ithum foothills li leida khalei khanuithotbing hina, ithumwui community leaders wui eina expectation khi malei do, arui kasak kapai hi kathāda khi mamei vātda leida, ithum kathānabingna kathāda yangsangsangngaida lei do, arui hāngkahai thāda hi kha akha eina chāju katei akha, or area akha eina chāju katei akha mang sāhaila hi ithum Tangkhul katongawui, or ithum Naga katongawui issue ne da khuipai khavai, ithum kathānabing or ithum yaruibingna kathāda khi mamei sāpai khi mamei theipaira do, chila kha share sāmilu cho. Au, Solingthan, shokda khaleiya otshot saikora hi machukvāakha, wukhananglāke, aja Tangkhulwui kharing kharak hi khangshan hitharanli wukhananglāk kahaiya akhala ngasāda lei. Mai, ithumwui haokaphok atam chitharanli coordination kaji hiva, vāthaira kajipa hiva, yarui katongkhana theida khaleina, phaptai, kha ara teomeikhava improvement pava leida lei kajipa hila hāngngai. Okay. Hili ngasunda, aja foothills wui ngasāda, ithumna ningshiphungki kaji hiva, Matailāk eina Yaingangpokpi area Shanao Long hili ithum maningshisa kaji mararmana, kaji khalelaga athumwui ngathor pung 4 eina haophokta pung 8 vāshungda athum khukhawui eina volunteer shoklaga ithum Unghon hili duty tāda khaleina. Aming pāliva ama, ithum Nishapanwui aming eina khikha leida lei. Yang. Kha ithumwui intention pāva, ithum Foothills pāva, date 9 wui eina ithum decision khuipinglaga, ot katonga hi aja Imphal Ukhrul Road li leida khaleiya Kuki kha kachung maningmana. Yang kha Tangkhul katongana phaptai, Tangkhul katongana matui. Hi kashat, mikumowui phasāli kashat kazang thāda leihaira kajipa hiva katongana thei, phaptai. Ithumwui khokkha kasā kajipa hiva vātlāk eina theihaoda. Yang, ithum aja Yaingangpokpi area Shanao Long na mang maningla, Tangkhul shanao kajivawui thaona khalei kajipa hiva, Tangkhulli khaleiya ahopvana hipa hiva masotla mingailāka. No? Kala kashipava, ithum mayarnao, Tangkhulwui mayarnaobing hi, ithum Vareshi akha sāda, ithum kathāda ringli khala kajipa hiva, ithum theiserda leida khaleina. Yang, aja shanaobingna ngathor pung 4 wui eina haophoklaga, ngayā pung 8 vāshungda, ma, shokda khalei katonga hi khamang kazāli phenlaga, kala shokda khalei hila, hinala shokpapamei. Chaoda number 1 li, hipa hila control sākhavai kaji akhana. Number 2 li, hibing hiliva ithum nongmei athākha makapshokla, khumthat ngasakakha, hiwui khikha policy pa hi kasā hili khikha sākhanang lei kajina. Tangkhulna khokkha sāda khikha sākahai tharanli. Alung hili tarākha ithum problem la face sāi, athang Nepali kala Pangalnaobing mang maningla, Tangkhul khalattawui alunglila cho, hithāra kho kaji hānghāngla ngakaishida sālāk kahai, sākahai kajipa hila haokaphokli makhalei maningmei. Kha aruiwui condition eina yanghairakha hi tarākha suitāhaira. Kha matailāk eina mayarnaobingwui asak avāt hi, ithum matailāk eina khamang kazā hina hakmeikap kajiya issue akha ngasāda lei. Nong, chiwuivang eina hili ithumna ngasharki kajipava, lumshilao kasā maningmana. Nong, lumshilao kasā maningmana. Aja ithumna ngaveili pamlaga, ot sāda khalei katonga hi, ithum khalattana, ithumwui habit, makhamashunga, makhamathā habit katonga hi ngavātāhailaga, Vareli hosanglaga ot kasā atamna. Yang Tangkhul kaho miyur hi atam akhali khayā kakā, yang pangkhong kachuili pamngasaklaga, mi china ngachilāk eina, khayāshilāk eina leikasā khikha miyur akhana. Kha chiwui atam hiliva, khangachei tarākha rāhaira. Yang hi kachiwui eina rākhala kaji tharanli, Vareshi akha sāda chiwui khikha principle li maringla, ithumwui kathem thangkhamei eina, ithumwui yang pangshap eina, ithumwui lan eina sāra kaji hi eina, ithumwui yangkashiya mibing hina ithumli, ajiva, ya, jutang, aji yanglu. Litanwui eina Yaingangpokpi haophokta, hiwui alungli leida khaleiya Kukibing hi khipāwui ngaleili pamkhala kaji tharanli, Ringui, Sharkaphung, then Sirarakhong, kala Hongman, hiwui lamli pamserda khaleina. Till 90 wui alung eina tangda, athumbing hi khukhali kumkhawui ashina misai, lang yurlila, athum khikha, athumwui ration tax lapai, house tax lapai, milaga okthui rākasāna, khayāshilāk eina, ngachilāk eina, khikha rākasāna, kha 92, 93 wui Naga Kukiwui rot khamarā chieina haophoklaga athum hi mai shihaowa jihaokida mapi mapamla aja rāshungda, mangasāmla athumwui sāran hi khikha sālaga rāda lei. Athumwui vision akha leihaokida, athumwui khamanga miyurna, sāi jilala. Athumwui khamanga miyur mangasākhavai, history makhalei jila history lengkhuilaga, aja khanuithot tarākhali athumna lengkakhuiya khararchan, thotchan china khanuithotbing hili convince sākhuilaga, oh, ithumwui mashun chi hilākla dei kajipa hi, hithāda leihaokida aja rāshungda, athum zingkum kathum kārāda lei. Meiteiwui anishiwui eina haophoklaga aja rāshungda, athum khikha mavātmana. Ma, ithum hi Tangkhul kaho miyur hi pida sāngnā haira. Yang, ithum mathukran haina. Ithum arui atam hili, ithum khokha kasā kajipa hi darkarna, khanuithot lapai, khararthot lapai, matailāk eina Ukhrul headquarter li leida khaleiya kathānbingli mai, thuikahai atamli ithumwui coordination vātlāk eina rāsai jilala, ara chiwui atam maningluimana. Yong, chiwui atam maningluimana. Chiwui vang eina aja ithum hi khayeilaga haikharan apam, kaji apam chili, apamli mi vāthaokhala, khi darkar sākhala kajipa hi, ithum mathālāk eina khayeilaga, chili matailāk eina, aja ithumwui yangsang kahai china masālaga, ithumwui darkar kasā kaji apong tarākha eina ithum vātrā kahaina da khui. Yong, kha, hithā sāi jilala, ara saikora hi, atam hi minkahaina. Atam hi minkahaina. Ithumwui Ukhrul District wui eina Tangkhulwui eina makānshoklaga leida khaleiya, ithumwui khikha apex body, Nagawui apex body sāda leida khaleiya, UNC lapai, katei katei lapai, tribe katei katei lapai, hipa hiva, ichichāwui ngarān kharan pa hi khikha leiran kahaina. Chiwui vang eina ithumwui yurwui khikha ngalei ngāksei jihairakha, Sinakeithei mangwui, Thoyee mangwui, kala khikha Sharkaphung mangwui issue mang sāpaimana wa. Aja chotda khalei, kala khāngda khalei kajipa hi, iwui phapkatāli, aja rāshungda, khukhuna ngasunglaga, chungkhamei ngasunglaga, khikha leida khalei thāda thei. Chieina hipa hiva hi masāran thuira. Chithāhaokida, aja volunteers lapai, local lapai, kala volunteers bingli thānpamda khaleiya, katonga hili, ithumwui headquarter wui eina coordination meeting hi kathak eina ngahotlaga, nawui apam chili khi kathāda ngarānhaida lei, mi kayākha leida lei, mi kayākha vāthao, yong, kala na khi darkar sāli, example sāda akhama kachangchangda shokhai tharanli, na ambulance la khikha darkar sāra sāra kho, yong, kala transportation kajipa hila, khikha darkar sāra sāra kho, thao kaji hila darkar sāra sāra kho, gari leimangmada, thao masangkha mazatpaila. Yang, nawui khikha, khutlai leimangmada. Yang, ajiva Kukili khikha, athum mavātlākla, khikha, thāda langpongda kapshapda khaleiya, kapda khalei hi kachungkha eina rākhala kajipa hiva. Ina mahānglala katongana theida khaleina. Yang, chithāhaokida ithumla, aja ngararphungli leida khaleiya mibingwui vang mavātlākla, ithum ngarān sangran kahaina. Chithāhaokida, hiwui coordination pa hiva, kasāla sāda lei da hānga. Yang, kasāda lei kajipa maningla otsak eina hi sāshokran haira kajipa hiva, hi saklāk eina hāngchiphungngaida lei. Kala aja atam hitharanli, ithum, matailāk eina, ithum eina ithum, akha eina akha hāngkhamashat atam maningthura. Yang? Yeah. Hāngkhamashat atam maningthura, chithāhaoda khanuithot lapai, khararthot lapai, ithum tui eina ngaphat ngayat sākapam pa maningla otsak eina, na iwui khalei lei khuishoklaga sākharan atamna da khui. Yang, achonthang date 8 wui khikha incident shokthang chi, ina kasākha machuklaga, ithum hi emotional eina khikha zatthuihaoda. Yang, kha ithumwui phasāli khi ngathānli, khamasai eina khikha emotion eina khikha sāra jida. Yang, aruila chi eina khikha vāhairakha ithum yuikapaiwui, kala khayākapaiwui apongva maleilākmakho. Sakmeikap kajipa hiva, aja khamataiya. Example sāda aja ithum hili 92, 93 wui atam maningthura. Yang, technologically advance sālāk kahaina. Aja ina matailāk eina Sinakeitheiwui area li, ithum khikha, Thoyeewui area hili, basic requirement. Thāda ina akha panghāng haoga. Yang, thermal drone hi ithum effort masālala. Okay. Yang, khana teomeikha aman kapaiya. Yang, mamachang eina chihoka mamachang eina kathei khikha shichinrokda leida leida. Whereas akha shongpava, ngayāli lapai, ngashunli lapai. Hipa hi mi kayākha ithumna khikha media lila kathei samphangngaida. Khikha Napko pashina chihokalaga Sinakeitheili khipā ngozatda lei, yang, Thoyeeli khipā ngozatda lei, Shirkaphungli khipā ngozatda lei, Shirarkhongli, Ringwuili kajipa hi. Athumpava hi chiholaga thākha, example, achonthangwui khikha date 7 wui incident, khikha, ithumwui khikha, Litan, Shirkaphung, Thoyeewui kaphung chili shokkahai incident hi. Ina kashāliva, ithumwui mibing hi, changkapava government lila khikha inform sāi. Yang, chithāhaokida government zanglaga target pava katei maningmana. Yang, Tangkhul lapai, Kuki lapai, chili kani khikha farm sālaga leida khalei pa hiva, hipa hiva, khikha sāthat phung. Number 2 li, kaphung chili, athumwui azak, ayarwui eina zanga, khutlai singmi, pamlaga, ngayinlaga, kar sālaga, sāda khalei pa hi, khikha, khuishokvai, wipe out sākhavai kajina wa. Kha kalashilāk eina athumpana advance sāmeihaokida, athum hi formation mati eina rai jite. Yang, chiwui kakhalatpava, athum hi advance sāmeihaowa. Kha aruila chi ngarai kacha hi rāshokpai. Chithāhaokida, hipa hiva, ithum 92, 93 li kasāwui khikha ningrinpa chieina aruila, ithum emotional eina khikha rai sāphara jiakha, hipa hi khikha maishikapai leida lei kho. Yang, Aja hili khikha sāki kaji hi ithumva Foothills li leida khaleibing pānava, pailāk eina khuisā kajina va. Ong? Kha ithum khokkha masāthukida, ithum akha eina akha mashat kapam hili, atam hi chungna khikha spend sākahaina, mangkahaina. Chiwui vang eina, ara ot saikora hi, ong, ithum pava, khuiwui mibing hi, yangla, khuiran atamli, losangran atamli, malosangthukida, ot hila masamkaphangna chungmeida lei, ithumwui darkarbing hi, yang. Da hi kala shilāk kahaina kha chithā sāi jilala, mayarnao akha ngasāda, mayarnaowui khikha raisāri kajipa hiva, ithum ngarān pinghailaga, yang, khararnaola pai, yaron, khikha naobingla pai, ngararphung jiliva, cho, sei, chithangpa jiva ithum aphei khangriplaga, pāng khangriplaga, kachang chitharanli, khikha sakna maleimara da khui, chiwui vang eina, aja ithum, ina latluida hāngkhangai pava, aja Foothills area hi akhana, Foothills area chieina Thoyee, khikha Shirkaphung, khikha S Laho, Sinakeithei, Tanrui, hi mathālāk eina mi chi theilaga haimihaosa, no? Kala border area li, east eina south wui, khikha border area li leida khalei kajipa hila, seal sākahai tharanli, khikha sakna maleimara da, hithāda khikha shilāk eina hāngsangkhangaina. Okay. Ningshire arui, nanina kashok kazang hi on the field li pamhaokida kachungkha ithumli chitheimikahai chiwui vang ningshi ringphai. Arui hi discuss sāmanlaga ya, hāngngai lam chungkha leisāra, kha ishi atam hila teomamei kha, zatvā mamanda leihaokida, conclude sāngai kha conclude kasā hi ara matailāk eina, issue hi ara teomameida ithum theivāmanhaokida, ara zatvāki kajipa hili, yaruibingli conclude sāpaimei pai kachikathā chānpao chi phunlaga ara Tangkhulnao as a whole, general sālāk eina chānpao kachi phunsangngailaga conclude sāhaosa, ishiwui chānpao hi. Chieina conclude sāpaimei khavai, rimeikapta, Kira Nthingsonana kha hāngmihaolu, ithumwui Tangkhulnaobing in general li, ara athang chi teomeimei eina ithum kathānabinglila specific sākahaina. Kha ara nawui vākhavai einava, hao hi akshida mangarumlaga kupsangngaisa, railo kathā kaito. Light mihaoka. Oh, shokhaila. Shokhaina wa ruja wa. Zangda lei fuko, wa, ji video off sālana. Video off sāla. Okay. No. Okay. Arui chi midailaga rāzangli wo. Participant va three leila, aruila. Ma zangda lei kazang ma. Okay. Kathākha nawui matui sāhaosa. Okay. Okay. Nawui matui sāhaosa laga lira zang sāranu. Ma. Then conclude sāpaimei pai, ishi Kira Nthingsona. Nawui concluding remarks sāda, ithum Tangkhuls in general, kachikathā chānpao chi phunngai khala chi, nana kha share sāmilu, laga conclude sākhavai sāsa. Okay, okay. Imayurli leikashi ramnao saikorali, hithāda message hi mingaida lei, khararnao eina haophoklaga national, tāshungda, imayurli leikashiya sānei da khuiya. And aja iwui concluding remarks kala message hi khani thāda mihaoga, khareli khararnaobingli thāda hāngngaiya. Aja ithumli confuse state eina, khararnao, thāda, khararnaobingna haikhami thāda, khanao khanāli, kala kha rāda khalei future bingli thāda mahaimi khavai, ithum hi sāngaiya. Chieina ina thāda example akha, hithāwui confusion hi leihaokida, hithāwui confusion hi leihaokida khanuithotbing, malungchāngbingna, like-minded individuals bingna machuk ngarumlaga, kachithāva, kachithā group akhana form sākhuilaga, khanuithot khondala shokhaira ko, ya. Then ilila meeting hoda khanishi vāzanghairakho. Kannārakho khararnaobing, mathāda machuklu. Jiakhava, khanuithotbingli mangakhuitheiakha, kathāda ram ngalei semra do. Khanuithotbingna sacrifice sālaga duty tāzatda lei. Kachangchangda kāngarok tangsi chiva khararthotna athumbingna pāki kaji maningthuda khanuithotbingli mathālāk eina ngakhuikhui khami, mathālāk eina shichin khami, mathālāk eina khararchan sākhami hi darkar sālākra ko. Pai, message sāda hāngsangngaiya. Kala himang maningla, Tangkhul hi atam akhaliva, Tangkhul hi atam akhaliva, Varivarana thao neomida, akuiya sālu da, neomikahai yur zat akhali kaji hi, yur katei kateinala, chungkhanala, yangkālaga, khayāshilaga leikasā yur akhana. Kha aja ithum atam hili yangmamānlaga ithum hi thāda yorzā haowa sāda, yang ithum hi mina manashilaga, mina kick back sālaga, chishong chishong minala chipatlaga thāda okthui haoki kaji vak mai ngare chiwui thāda theihaokida, khararnaobingna mathālāk eina yangsangmilaga, yur hi aja semkhuili shitkhavai kajipa hi message mingaiya. Chieina ngasoda khararnaobingli hāngngaiakha, kala kathānna Longrei kala Longphangbingli khararnaobing hāngngaiakha, aja ithumwui conflict hina maram sāda farmers kayākha lui mavāsangla pamda khalei leida lei ko. Apong akhaliva ishi luingainida nathum khararnaobingna thānlaga, theimachi, mamachi yaokhavai vangda va suihaimeira ko. Suihaimei sālala ili lui mavāpaila, yāmkuinao einala mazangpaila leida khalei hi phaninglaga ningsāzalāka. Hithāda vāshimong chiva, ithum katamnao kayā sāzaora, mithot kayā sāzaora, farmers bingli mavāsi chiva ithum vākhum thihaora dei. Chieina hi mathālāk eina machuklaga, kathā kudingli phaikār kathā meida pimilaga, ithum hi solution khuirākhavai vang yekse kajiva hāngsangngaiya. Khani sāda khanuithotbing, kala in general chieina, thāda tongkhalei, thāda message hi mingaiya. Ithum atam hina, ara darkar hi katongali darkar sākahai atam hi rākahaina. Pension katheibing china pension kako, khai ngahā or any khutlai singtheibing china khutlai singlaga, mangā chili vāki kaji atam rāhaira ko. Khai khutlai masingthei sālala, chātam hāngtheihaoakhava, chātam hāngmilaga sheba kasā volunteers bing chili mangāli pamtheibing sheba kasā atam hi rāngai ko. Mazat kathei, mangatsu katheibing eina dala, athumwui moral support, athumwui seihā darkar kasā atam rāhai ko. Seihā atam hili volunteers holala mashokngaila kapam. Ithum ima ram hi, hithāda volunteers mashokngaila pam akha ram hi kha ngākpida do. Chieina darkar sāhai ko, ithum thui machuksei. Aya Sinakeithei kapi kapam matheila kap haokida, kala ava akha eina anao akha harvest va chang sā thina raha vegetable china chang he kakhuili kapkhuilaga, Kuki va china kaplaga mashokpaila pung khani kathum chili stranded kasā chi no. Ithum chi changkan khavai ngarānnge hi sāda mai sāli. Yang ithum hi ngarānnge chithā hi athumna khuini, ayana khuini shokching phalei, chieina ithum ngarānnge sā kaji hi ithum khokkha kasā, kala ithumwui ningchuk ngarumlaga, khi mamei equipments, khi mamei logistic ngarānsangpai khala, pa chi ithum ngarānsanglaga, khangarān atam rāhai ko. Chieina ithum kathāng ka, Thoyeeli, kala Sagaipungli, or Laholi, kala Sinakeitheili, or strategic sālāk kahai apambingli, duty pamda khaleibing chili, yang, ithum kathāda vāngachonra, yang, athumli, athumwui duty chili ithum sharuk kathāda vākhuira da phaningkakhui machukkakhui atam rāhai ko. Ishi Tangkhulnaobing, thāda ayarli city li pamlaga, raireili ana thānlaga, zatki thāda message chat kasangmila chungkha leilei ko. Kachikathā city li pamlaga malung changlāk eina, volunteers bing vangda lungsanglāk eina, athumwui kashap chi thālaga, ngachonda khaleila leilākda lei ko. Chieina hāngngai panava ithum aja hi otshot hi hili shokhaowa da, iramli marāranga da, iramli kharā ngaraifara da leihaoakhava, nachinangla thikhuipai sāra ko. Chieina naramli kharā mangaraila, Sinakeitheili, Sagaipungli kala Thoyeeli individual mathāngasak khavai, kala athumang eina machotngasak khavai, ithum khokkha yangkasālaga, aja Kathor range li, Tenpho range li, volunteer kashoklaga zatda khalei, sāda khalei, himang hina mashapmako. Thāda Ukhrulli pamda khaleibing, kathāda pamli khalei ithumna pao kashāliva, tākhok eina pamsāda leida shai. Chieina, hithāda nathumwui ramli, nathumwui apam chili, mazangngaida masāthuakhava ithumwui lungli kaikha kacham, khokkha kasā khavāt kaji leishonhaora ko. Thākhuida, ithumwui ashee akhana da, ithumwui yur akhana da, khokkha sālaga nganingkāngarumsa. Kala, khanao sāda hada message akha mingaiya. Ithum media li kachungkha question sāngaroda khalei, confuse sālāk eina question sāngaroda khalei akha lei, pa china ngai sāna. CSO bingna rai mathānmako, CSO bingna rai sāhaosa da mavāshoklākmara ko. Khiwui vang CSO bingna rai vāshok, rai haolei shingra. CSO bingna rai vāshokvai maningmana, rai sākhavai vang maningmana athumva, rai thānkhavai vang maningmana athumva, yang, athumwui roles and responsibilities na teida lei. Khanuithot ithumbingwui roles and responsibility lei. Yur kathānabingwui, sipaibing kali vāhaoda ngahānda lei chi, athum chi, athumwui responsibilities leisāra. Ena kachichāwui responsibilities khuilaga, ithum kachichāwui kathem, kashap, khalei khuishoklaga, kachichāwui role chi, kathānabing china hi sālu, chi sālu kaji chi tāram eina sālaga, ithum khokkha, ningkha, yangkha sālaga, yuikhuisa, ngararkhuisa pa chi, nao sāda message hi, I share. Okay. Ningshire, Puiram Singso, concluding remark. Khuilāk eina, tālāk eina hāngmikahai chiwui vang. Ina Ojā Turner lila, no concluding remark, ithum Tangkhulnao katongali, no personal message or on behalf of Tangkhul, chiphun ngai leiakhava, atam kha khuimilu. Ima Tangkhulnaobing, rai kaji hiva mi thisangngarok phungra. Ithumwui yur ngatangkhuisa, yurwui ngalei ngatangkhuisa jiakha ashee tāngra. Hili, shimli, comfort zone li pamlaga, ithum atuimang eina rai sākapam kajipa chi einava masāpaimara ko. Ima ramnaobing, ram Tangkhul ngalei pamda khalei lapai, Tangkhul ngaleiwui eina kānshokda khalei lapai, ichichāwui kashap khuishoklaga khangachon hi darkar haira ko. Ithum akha eina akha ngaphat ngayet sākapama atam maningthura. Ithum foothills wui vangva, ithum ngaranpinglaga ma, front line li mi kayākha zatra, second line li mi kayākha zatra kajiwui formation hi up. Yang, mai, ithumwui, yang mai, basic requirement vātda lei, mavātmana kaji mahāngmara la, we are ready. Ithum zangsa jiakha, ithumwui formation pava already kupkahaina. Chiwui vang eina, atungli leida khaleiya, achonthang Kuki pāshina blockade sāi. Blockade kasā chili foothills li leida khaleibing hiliva khikha effect masāmana. Yang, kha the whole khikha Kamjong district kala Ukhrul district wui population li khikha hithāda thingda khalei kaji hi kala shilāk kahaiya akhana. Yang, hithāda khikha leida leilaga, ithum ngashanlaga, ithumwui highway li mazatla, shongfa makhamarā chieina zatda khalei kajipa hi, hi masāsa. Yang, ithum aja Khare area li leida khaleiya, ikha ava mapanluiya kha katongana theida lei. Mapi mapamla duty tālaga pamda khalei, pamda leipa hiva theiser kahaina. Yang, khawui mibing karam kana tangda hithāda khikha chotchānglaga, ithum khikha lengsak phushikhala. Ithum situation makhaleiya apambingli leida khalei mibing hi, ithum chithāda khikha kachot atam chili makhāngkhuila, lengrok phusi jila, ngashanlaga kapam atamla, chiwui atam maningthura da khui. Aja Sinakeithei li, Tanluili nathum kathāda khikha leili, nathum chothaira chang. No? Ithumwui hanshirāi lapai, kashak kazā lapai, chieina ngachonra yo. Malingmala. Mi eina ai nathum chothaira, cho. Iram khuwui eina mi akha. Ya, volunteers kajipa mangli ithumna depend sālaga khikha leihaira kha. Volunteers kayākha ithum khikha deploy sālāngarokda leikhala kajipa hi special da khalei ne. Volunteers mangwui khikha maningmane. Ya, kala yurwui khikha issue mang maningmane. Tangkhul as a whole wui khikha issue ne. Ajiva. Ithum leida khalei atam hitharanli, ithum nganingkāngaroklaga, kharit khangareng hāngkhuilaga khikha kazang chitharanli, ithum khayuiya chi, kala khayā chi ithum samphangshapki kajine. Kakhaneli, aja yurwui khararnaobing, India wui policy li, ithum matāzanghaisa, mamanhaisa, comfort zone li pamlaga, field li ot sāda khaleiya athumbing chili khangasan maleila, yang, shimli pamlaga, atungli pamlaga, ina aijahaokida, ichāchāwui ningphaning eina, chili chithālu, chili chithālu da, matuingarokda khaleiya, sāngarokda khalei hi eina field li pamda khaleiya kathānabingwui ningkhamāla tarākha sāzatda lei kho. Aja hi haklāk kahaiya, iwui observation li, hina ithumli tarākha shaishi ngasakda lei kajipa hi, hithādala khikha hāngngai. Chithā sākhuida aja ithum atam hitharanli, ithum manganingkhuithura kha, khisāda ithum peace talk hipa hila kaihaoso, ceasefire la kaihaoso wo. Khiwui eina aja zingkum hiran kha, khikha railaga ithumwui talk wui khikha process la maleimana wo. Yang progress la maleimana wo. Laga khisāda ithum khikha talk hi kaihaipaishino da. Ithum khisāda chiwui vang eina khikha ngachee sāsi do. Atam hiwui hitharan advantage khuilaga sākharanpa chila khikha sāsa. No? Kala public bingli, civil li khikha yaruibingli hāngkhangai akhanava, ithum atam kachida yurwui sipai kali vāhao, no? Zingsho ramwui mi khikha kali vāhao kaji atam maningmana wo. Hipa hiva na iwui khikha mathaonei da khui. No? Athum zanglapai, mazanglapaimane, hipa hiva ithumna nganingkāda khokkha sā chiwui alung chili nganingkālaga sākahai chitharanli, khayuiya khikha akuihon chi samphanglākra kaji hi, iwui shitkasang kachihān tarākha lei. Khanaowa sāda, aja media li hipa hi ithumwui secrecy khikha maintain masākathei, yang, morsham makakā kajipa hi, aja overall ithumwui khikha central khikha committee ngavāda leida lei, chiwui azing chili department tarākha khailaga lengrokda lei, yang, chiwui eina any information nana khikha theikhangai, nana shākhangai kaji hi, nana alung katonga phone eina kotpam haira kha, nali ngahānkā khavai atam lei maleimana wo. Kala nana chungmeida ngahān, yang, iva na hi yurli leishimana, India wui khikha tui khaliya minei da khuira. Yang, hina ithumlila tarākha ot kasā hili mangā makhuingasakla leida lei. Chiwui eina ithum khamor hi, ithum khikha sakmeida tui hi ngathumtheisei, kala social media li khikha upload kasā, yang, kajipa hila masāngaroksei. Ot kasā katongali, ithum akhon mashoklākla, ichāchāwui sāranpa chi shukshuk eina sāsei kajipa hi, yarui saikorali hi saklāk eina pokngaina, ningshilāk haira. Okay. Ringphānaira, Ojā Turner, nanala ungshungpa shunglāk eina, khararnao akha sāda kala kathānna akha sāda, ithum katongawui kathānabing ranu, yarui ranu, khanuithotbing ranu, ithumli chānpao kathā, arui hikathā situation hili zatna kapai. Arui hi situation li zatna kapai kala ithumna sārang vārang bing kahai chiwui vang chungkha ningshire. Mathālāk eina aja nanina rālaga ithumwui Tanpho wui, TNVSA wui, Foothills wui mang machila, ithum Tangkhul katongali, ithum Naga katongana theishingkhui kapaiya, theikapaiya, theiphalungki kajiya kachungkha share sākhami vang ningshire. Naniwui leadership wui mang eina ithum ningphalung kachungkha samphangda leiya, frontline li zatda khalei ranu, arui Foothill area li leida khaleibing ranu, naniwui leadership wui alungli mathākhamei step chi khuilaga kala chimang machina ithum Tangkhul katonga, ithum Tangkhul kathānabinglila yaruilila ngasunkhui mamānlaga, ithum saikorawui vang maiya kapai, kala mathā kapai, kannā kapai, ithum step chi khui mamānranu kaji hi hāngsangngaiya. Nanili ningshi kachangkhat haira, atam saklāk kahai, hiyākha ngalā kazār kala tense sālāk kahai situation li atam kashok vang ningshire. Naniwui sāvāki kaji saikorali athei matheimeiranu, kala hithāda mathanglila mathākhamei chānphai, ringphākhamei chānphai sāluishitsa kaji hi hāngsanglaga, nanili ningshi khami eina ngasoda best wishes miluishitda lei ko. Kala aja episode yangkahai saikoralila ningshi kachungkha phongshokda lei. Aja Tanpho kala TNVSA wui kathāna khanina rālaga ithum yaruina theirang kachungkha share rāsāmira, kashok kazang kachungkha share rāsāmira, kachikathāna opinion teomeikha ngateisāda, aja hikathā hāngranla, hikathā hāngpaila chila leisāpai. Kachikathānava ai hāngkhangai hi hāngda khaleina, kashok kazang reality chi share sāda khaleina dala hāngsālapai. Ithum opinion ngatei khangarokwui alung hili, ithum theishingkhui kapai leida khalei, ithum theishingkhuilaga ithum step mathākhamei khuisa kaji chi ina machānsangngaiya china. Arui hikathā situation atam hili ithum eina ithum phaptā khangarok hi darkar sālākda leiya, kala ithumwui kathānabinglila, ithum mathāmeida katom milaga kala khamsai akhanava ground reality li shokda khalei, ithumwui situation tense sālāk leida khalei, ithum hithāda information feed sākhuilaga, ithum mathākhamei decision, mathākhamei step chi khuikapai sāda khaleina kajila hāngsangkhangaina. Chieina ishi arui athang discuss kasāli khamataiya akhanava, ithum area, certain area li, certain villages li shokda khalei, athummangna mangsunghailakha ithum Tangkhul katongawui, ithum Naga katongawui raiko kajipai ithum khuilaga, ithum khokhayang kasālaga, athang kahāng thāla kachikathāna frontline li vāpaila vāsa, kachikathāna seihā sākahainala, moral support la, ithum kashai shākahainala, sinā lupānala, ngachonpai ngachonlaga ithum saikorawui collective effort, collective contribution chi milaga, ithum aruirui shokda khalei situation hi, ithumwui mashun chi yuikhuilāksa kaji chi hāngkhangaina. Ithum saikorali ningshire, next episode li samphangserluishitsa, mungphāmeisera.